La Bella Durmiente. Gata, corran porque la perra ha llegado. Que detengan este desmadre. El soplo de la Rosa de Guadalupe. ¡Mierda! ¡Nos van a violar! ¡Qué rico! Si pensaron que yo era una pendeja y que jamás me iba a dar cuenta del bacanal que organizaron sin invitarme, están equivocados, perros. Es maléfica. Se dio cuenta de la pariorgía que tenemos, que seguramente viene a reclamar. A esta perra no se la había invitado. Y a esta puta que no la habíamos sacado del grupo de WhatsApp. Chuchu, cállate, cabrona. Veo con desdén que son unos pedazos de mierda entero, porque han organizado un desmadre sin invitar a Maléfica. ¿Qué dijeron? Esta perra no se va a dar cuenta. Pero me di cuenta. Miren, dejaron salir a las gatas. ¡A esta puta le parto el hocico! Quiero pedirte perdón, reina, por molestarte con mi amistad. Nosotras somos más amigas de ella que tú. ¡Qué ternura! Claro, con 2 meses que te tenga agregada en Facebook, ahora cualquier pendeja le dice amiga a otra. Por curiosidad, ¿por qué no me invitaste, maldita cabrona? Te mandé un inbox y pasé escribiéndote en WhatsApp toda la tarde. ¿Y por qué no me escribiste en Instagram, perra? Y yo de buena amiga te he invitado hasta ver mis encuentros coital. Pero te gusta rodearte de porquerías y hasta el chupe protege en esta casa. Pero no te preocupes que no hay pedo, rey, ex amiga. Y sigan disfrutando de su mugrosa fiesta porque esta estúpida tiene dignidad. Aquí se ha roto un lazo de amistad, mardito. Y a ver quién te aguanta tus depresiones suicidas. Pero no me voy así, pendejos. Me voy a cagar en la puta vida de la que un día iba a ser mi sobrina. Cuando esta perra cumpla los 16 años, se va a enamorar de un Brian y va a morir de sobredosis de reggaetón. ¿Qué hace cagarme en tu vida? Toma, perra. ¡Deténgala! ¡Se robó una botella de ron! Solo fue una botella. Ustedes se quedan con 100. Las 3 enanas hadas del fondo, una es hombre y se llama Rabón. Les juro por mi plátano y mis huevos que no soy yo. Ya cállate, que callada te defiendes más. No hay que preocuparse, su majestad. Maléfica solo se llevó una botella de Bacardí. ¿Y ya revisaron bien que no se haya llevado el tequila ni las margaritas? No, no, tranquilo, ya revisamos bien. No, no, las margaritas no estaban hechas, así que no hay pedo. Pero con respecto al hechizo... Espérense, cabronas, no, cabronas. Necesito alcohol para acordarme. Hazlo sobria. Vamos, tú puedes, gorda, vamos. Por el poder que me han otorgado el curso de Open English que compré en línea y la embajada americana, hago un nuevo hechizo que mientras lleguen los 16 años de esta puta, se convierta en una desmemoriada y adopte el papel de una maldita marginal que vive en una cabaña rodeada por 3 lesbianas hadas madrinas. Entonces que siga el desmadre y hagamos como que nunca pasó nada. Y así es, amiguitos. He aquí el inicio de una bella historia llamada La Bella Durmiente. Luego continúa el desmadre y todos felices bailaron una canción de las jeans. Recuerden, siempre inviten a sus amigas a la fiesta.